Es ist eine absolute Kult-Map in Counter-Strike, CS Italy. Es ist aber auch eine Map mit vielen Geheimnissen. Welche Stadt diente als Vorbild für die Map? Was hat es mit diesen Hühnern auf sich? Und hatte Luciano Pavarotti eigentlich sein Einverständnis gegeben, die Musik verwenden zu dürfen? Heute lüften wir die letzten Geheimnisse von CS Italy. Los geht's! CS Italy wurde von den US-Amerikanern Glenn Cooper und Jason Green entwickelt. Glenn war für das Map-Design zuständig, Jason für die Texturen, für die Hühner und das Radio im Haus am Terrorspawn. Beide waren früher leidenschaftliche Counter-Strike-Spieler. Sie spielten CS bereits seit den ersten Beta-Versionen in einem Clan namens Hot Sheep, der auch in der Map verewigt wurde. Die Idee für CS Italy kam Glenn beim Schauen eines Hollywood-Films. One of the inspirations for Italy came from the movie Ronin, which Robert De Niro is sort of the star. But ironically, that movie does not take place in Italy. It takes place in France. But, I just love the aesthetic of like these, small passageways and the aesthetic of, the sort of red clay roofs and all of that kind of thing. That was really the inspiration behind the map. Der damals 22-Jährige hatte bereits zuvor an Counter-Strike-Maps gearbeitet, doch er hatte sie nie der Öffentlichkeit gezeigt. Bei CS Italy hatten Glenn und Jason aber von Anfang an ein gutes Gefühl und investierten viel Zeit in die Entwicklung der Map. Mehrere Monate haben sie an CS Italy gearbeitet, bevor sie dann im Juni 2000 in der Beta 6.5 Version zum ersten Mal in Counter-Strike gespielt werden konnte. We already kind of knew the sentiment of the map, right? Like the community sentiment was that it was a fun map, but it was definitely not a competitive map, and we were totally okay with that. Die große Frage ist natürlich, welchen Ort haben die beiden eigentlich mit CS Italy nachgebaut? Im Internet wird darüber seit Jahren spekuliert und es werden immer mal wieder Bilder von Orten veröffentlicht, die die Map im richtigen Leben zeigen sollen. Die Antwort? Keine. No, there was no real world inspiration. This is one of those things that's like sort of classic American Western sort of assumptions about what the rest of the world looks like, We live on stereotypes and that kind of thing. So, but it really was that sort of iconic imagery of kind of the red clay tiled roofs and the narrow streets and that kind of thing. But no, I could not place on a map where that exact point is. Glenn und Jason waren zuvor auch noch nie in Italien. Sie hatten sich über das Internet Bilder von italienischen Städten angeschaut. Für beide ganz wichtig war es, einen Marktplatz in die Map einzubauen. Und dort sollte es nicht nur Obst und Gemüse geben, sondern auch Hühner. You're in a marketplace. What's in a marketplace, right? You got fruits and vegetables and maybe some stray chickens, right? Maybe this is rural Italian countryside and you're in a little marketplace, right? I would expect to see chickens there. Back in the day, we thought, hey, it'd be fun to shoot something else other than other players. And, I think it came out of, the marketplace and thinking, well, if there's a market, there's probably other creatures walking around, and chickens seemed reasonable. I think like everybody goes into the marketplace and immediately goes and finds the chicken and shoots it, right? If there's something satisfying about it. I don't know what it was, but it really stuck. Das Model der Hühner und auch die Sounds hatte Jason aus einem Quake 2 Mod entnommen. Dass die Hühner mal so beliebt werden und mittlerweile auch in Counter-Strike Global Offensive auftauchen, damit hatte er im Jahr 2000 nicht gerechnet. That's like the one thing I contributed to gaming, right, is that, right, like the textures, like whatever, right, they were fun to make, right, they're there, they're never gonna change, but like the chicken lives on. Legendär an CS Italy ist natürlich auch die Musik. Das Radio spielt einen Song von Luciano Pavarotti. Naja, solange es nicht zerstört wird. One of the things that we found was people found it a little bit annoying, like especially at the terrorist spawn point, right, so we were like, okay, well, this is another opportunity to make something interactable, right? So you can shoot that radio to shut it up, right? Which obviously everybody does. Um die Musikrechte hatten sich Glenn und Jason vor mehr als 23 Jahren übrigens keine Gedanken gemacht. The length of the clip that we have is short enough. Maybe it falls under free use. I don't know. But no, this was back in the day when we're just like,
let's just throw stuff in there. It's all for free anyway, it's for the community. Let's see what happens. Ob sich Valve später um die Musikrechte gekümmert hat, wissen Glenn und Jason nicht. Für das Erstellen der Map haben sie damals übrigens rund $14.000 von Valve erhalten, als sie die Rechte verkauft haben. Die beiden hatten zuvor auch schon überlegt, Werbebanner in die Map einzubauen. Aber diesen Gedanken haben sie dann doch recht schnell wieder verworfen. Neither of us were in this to make money out of it. We wanted to contribute to the game, contribute to the community, and frankly, we would have been doing it anyway for free. And frankly, we were doing it for free until the game got picked up officially. But we did get to go to the Valve headquarters and take a little tour and sign some paperwork and that kind of thing, so that was fun. Viel wichtiger als der finanzielle Aspekt ist für Glenn und Jason, dass die Map so beliebt in der Counter-Strike-Szene wurde. Denn nicht nur in Counter-Strike 1.6 wurde sie gespielt, sondern auch in vielen anderen Counter-Strike-Versionen. I definitely feel proud that, we sat down and we achieved this from beginning to end, right? We, spent some long nights trying to get some areas finished up, do a lot of play testing, right? Get a lot of people involved. Nach dem Release von CS Italy hatten beide auch Pläne für einen Nachfolger, also Italy 2. Allerdings nicht als Map mit Geiseln, sondern mit 2 Bombenplätzen. Sie hatten auch schon erste Ideen für DE Italy, aber aufgrund ihrer Jobs und Familien kam sie nicht mehr dazu. Mittlerweile leitet Glenn eine IT-Beratungsfirma mit 10 Mitarbeitern. Auch Jason arbeitet weiterhin im IT-Bereich als Softwareingenieur. Und beide freut es immer noch, dass sie mit CS Italy eine absolute Counter-Strike-Kult-Map erschaffen haben. I think we set out to try and build an interesting and fun map that made the gameplay interesting for the players. I feel like we achieved that. I was really proud and continue to be proud that it's part of the game. I bring this up from time to time. When there's a hardcore gamer that I meet, for the first time, I definitely use the CS Italy card, right? I'm like, oh yeah, you remember Counter-Strike, right? And oh yeah, I helped make CS Italy, right? I always play that card. It's fun. It always strikes up interesting conversations. CS Italy, es ist eine legendäre Map in Counter-Strike, erschaffen von Glenn Cooper und Jason Green.